Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарытын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Арктика сайдыы киинэ. Дьокуускайга Саха сирин уонна Уһук Илин бөдөҥ учуонайдара түмсэн, Арктиканы чинчийиигэ опыттарын үлэстэллэр. Нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылыгар саҥа киин бары өҥөнү оҥорор. Элгээйитээҕи балыыһа үлэтин хамнаһын туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. Нам улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар тосхол олохтонор. Билигин улууска саҥа хотоннору туталлар. Бүлүүгэ Улуу Кыайыы аҕуһун сылынан сэрии уонна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Николай Афанасьев Кытай Народнай Республикатыттан бэлэх тутта. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа айар дьоҕурдаах дьонтон үһүс төгүлүн ытыллар Толку Фест тэрээһиҥҥэ сайаапкалары хомуйан саҕалаата. Ил Дархан Айсен Николаев урбааҥҥа регион координационнай сэбиэтин мунньаҕын ыытта. Манна урбаан эйгэтин үлэһиттэрэ тирээн турар туһааннаах боппуруостарын сырдаттылар. Чааһынай уһуйааннар коммунальнай өҥө төлөбүрэ үрдээн, ону кыайан уйумматтарын, бурдук аһы оҥорон таһарар пекарня ахсаана аҕыйаабытын этиннилэр. Итиэннэ бу көрсүһүү кэмигэр өрөспүүбүлүкэ экономикатын сайдыытыгар кылааттаах дьону чиэстээн наҕараадалаатылар. Айсен Сергеевич биэриилэрин биэрдэ. Күүскэ чуолаан үлэһэр курдук бу правительство оннары биэрдэ. Антон бу кэлэн иһэр урбаанньыттар күн Саха урбаанньыттарын күнүнэн наградалары биэрдилэр. Федеральный наградалар уонна бэйэтин наградаларын биэрдэ предпринимателлэргэ. Онно бу уопсайынан кэлэн иһэр урбаанньыттар күннэринэн тиистин эҕэрдэлиибин биһи урбаанньыттарбытын. Биһи элбэхпит, улаатан иһиэхпит. Дьокуускайга Арктиканы үөрэтиигэ Россия наукаларын академията сүрүн тирэҕинэн буолар диэн улахан мунньахха дьүүллэстилэр. Икки күннээх научнай түһүлгэҕэ Саха сирин уонна Уһук Илин уокурук бөдөҥ учуонайдара кытталлар. Сирдээҕи олох бары салаатыгар, экономикатыгар, научнай үөрэтии аартыгар суолу уурар. Ол да иһин 1925 сыллаахха Саха сиригэр бастакы научнай экспедиция барбыта. Далааһыннаах үөрэтиини Максим Аммосов иилээбитэ-саҕалаабыта. Ити бэлиэ кэмтэн лоп курдук 100 сыл, биир үйэ устан Наука академиятын таһыгар ытык сэргэни өр астылар. Киэҥ нэлэмэн Арктиканы наука хараҕынан ырытыы дириҥээтэр дириҥиир. Бу суолталаах үлэҕэ Россия Академиятын Сибиирдээҕи уонна Уһук Илин уокуругун салааларын научнай үлэһиттэрэ холбоһоллор. Тэрээһиҥҥэ Новосибирскай, Владивосток, Магадан, Хабаровскай учуонайдара кэлэн ырытыыларын иһитиннэрдилэр. Бу биһиги сирбит баайын өссө чиҥник үөрэтиэхпитин наада. Элбэх элеменнэр өссө даҕаны бэйэлэрин көдьүүстэрин була иликтэр. Холобур, бу томтордооҕу олох аҕыйах ахсааннаах элеменнары үөрэтии боппуруоһа турар. Бу попегайскай алмаастар эмиэ инники күөҥҥэ тахсарыгар олус хаҥа технологияларын эмиэ күүтэбит. Билигин олох балысханнык сайдарынан наукаҕа аныгы технология өтөн киирэр. Бу туһунан учуонайдар дакылааттарыгар ойуччу бэлиэтээтилэр. Иногда человеческий труд является либо очень сложным, либо невозможным. Тут нам на помощь приходят роботы, в том числе и подводные. У нас есть специалисты, которые сегодня расскажут, что делается на Дальнем Востоке в плане создания таких роботных систем, роботов, которые позволяют осуществлять вот все эти исследования. Хоту сири үөрэтиигэ тыа хаһаайыстыбатын институтун учуонайдара тиһиктээхтик ылсаллар. Чуолаан микробтары булан, чинчийэн, туһалаах этиктэрин ылаллар уонна кыылга-сүөлгэ быһыы эмин битэмииннэри, пробиотиктары тобулаллар. Биир сылгыларга вакцина оҥорбуппут. Аларҕаһыт диэн ыарыыга, самоугрозный аборт диэн ыарыыга бу Россияҕа суох вакциналар. Онтуктар бу сүрдээх туһалаахтар. Ол туһалаахтарын билэннэр оннооҕор Кытай Народнай Республиката биһиги разработкаларбытын ылан билигин туһана сылдьар. Бу билигин хассын көттүм Узбекистаҥҥа. Узбекистаҥҥа эмиэ биһиги оҥорбут препараттарбытын тиэргэннэр онно производство тэрийэркини үлэ ыытыахтаахпыт. Наука үлэһиттэрэ түмсэн, кэнчээри ыччаты кытта көрсөллөр. Оннук биир тэрээһин учуонайдар оскуолаҕа диэн ааттанан үөрэх кыһаларыгар тиийэллэр. Итинник акцияларбыт элбэхтэр. Холобура, 100 вопрос учуонайга диэн акциябыт. Чэрчитинэн элбэх боппуруос киирэр. Хайдах чинчийиини ыытабыный? Хайдах боппуруостарга билигин эппиэттэри ылыахпын сөбүй уонна ханнык направлениеларга чинчийиилэри ыытыахха сөбүн диэн. Сир баайын үөрэтии, ирбэт тоҥу уонна климат уларыйыытын кэтээн көрүү, транспорт сырыытын чинчийии. Онтон да атын хайысхаларга учуонайдар үлэлээн, көдьүүстээх өттүн ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов. Былатын Ойуунускай аатынан литература түмэлин уларыта тутууга бастыҥ бырайыагы талар архитектурнай күрэх түмүктэннэ. Манна бэйэ көрүүтүн бырайыак оҥорон, хас даҕаны айар дизайн түмсүүтэ кытынна, сорудах быһыытынан кыттааччылар түмэли өссө дириҥ суолталаан, тупсаран, олох тыынын киллэриэхтээхтэр этэ. Бары өттүнэн бу сыалы ордук чаҕылхайдык Намаада архитектура бюротун уонна Сулусчаан дизайн-устуудьуйа кыттыгас үлэлэрэ ситистэ. Бу конкурс буоллаҕына биһиги бу музейбыт хаҥардыы тыын киллэрэргэ аналлаах диэн улахан тостуулар иин оҥорор буолбатах. Ол били хайдах бу музей үлэлиирин функциональнаһын чуть-чуть били хаҥардытан биэрэр диye курдук. Ол иһин буоллар манна төккүдэн биһи салайааччыларбыт бу конкурс биллэрбиттэр архитектурно-художественный конкурс диэн ааттаах. Манна биһиги хаха сирин архитектурнай бюролара кытыннылар. Биэс кыттааччылардаахпыт уонна үс кыайыылаах бар. Үһүс, иккис уонна бастакы миэстэ. Элгээйилэр өр кэтэспит таас саҥа балыыһалара быйыл үлэҕэ киирбитэ. Өрүс бэтэрээ өттүнээҕи нэһилиэктэри көрөр-истэр, эмтиир балыыһа үлэтэ күөстүү оргуйар. Анализ арааһын барытын оҥороллоро үөрдэр. Сиһилии кэлэр материалга. Элгээйи саҥа таас балыыһата 10 киһи сытан эмтэнэр куойкалаах, онтон биэс миэстэтэ гериатрия, үс терапия, икки детскай. Он таһынан икки күнүскү куойка баар. Манна Элгээйи өттүнээн нэһилиэктэр бары көрдөрүнэллэр, эмтэнэллэр, чэбдигирэллэр. Улуус балыыһатыгар көмө балыыһа буолар. Оройуоҥҥа нэһилиэк кыдьаҕас араҥата дьоннорбутугар улахан үчүгэй көмө гериатрическай куойкаларбыт үчүгэй көмөнү оҥороллор дии саныыбыт, потому что манна кэлэннэр уонча хонукка кинилэр эмтэнэн, сынньанан бараллар. Анализ бары көрүҥүн толору оҥоро буолбуттара улахан үөрүү. Нэһилиэк дьоно манна толору диспансеризацияны кытта ааһаллар. УЗИ, физиотерапия, акушер, стоматолог, терапевт, педиатр, процедурнай, суһал анализ лабораторията, рентген хоһо күн тиһин быспакка үлэлии тураллар. Наһаа үчүгэй балыыһаҕа киирэн олох астынаҕа сылдьабын. Хаҥа, ыраас, Онтон бу процедурный кабинекка дьоннор профилактикаҕа кэлэллэр. Күһүн, хаас кэлэллэр, онно витамин ылаллар, система ылаллар. Урукку балыыһаҕа хаан аналиһын илии көмөтүнэн таһаарайып буоллахтарына, бу хаҥа балыыһаҕа Миура диэн уп-улахан уонна олус сыаналаах оборудование кэлэн турар. Бу манна биохимическай анализ оҥоһуллар, ол курдук хаан сүүрбэттэн тахса көрүҥүн анализтаан таһаарыахха сөп. Лабораторияҕа оборудование арааһа биохимическай хаан анаалыһын, коагулологическай чинчийиини кытта оҥорор буолбуттар. Самый главный гематологический аппараппыт 10-15 параметры көрдөрөр. Чэби лаборатория бүтэр бары ыарыһахтар бары обследованиены толору ааһан 1998 икки тыһыынчаларга кылаабынай бырааһынан үлэлээбит, бу иннинээҕи икки мэндиэмэннээх мас балыыһа тутуутугар улахан өҥөлөөх Антонина Гаврильева аҕыйах хонуктааҕыта терапия бырааһынан үлэлии кэлбитин көрүстүм. Бу манна аан бастаан амбулатория турбута, стационар турбута, онно мин элбэхтик үлэлээбитим. Студенныһы дьахпыттан олаата мин хеттон Хэттон биир, хэттон икки сылтан бу балыыһаҕа үлэлиибин. Сып-сырдык, ып-ыраас, толору хааччыллыылаах дьиэҕэ-уокка киһи эрэ үлэлиэн курдук. Сытар балыыһаҕа көрсүбүт дьонум саҥа балыыһа тупсаҕайа, сырдыга-сылааһа, бэл диэтэр сылаас муосталааҕа астык диэн санааларын үллэстэллэр. Хап саҥа балыыһабыт онон ола үөрэн, долгуйан мээнэ хаҥарыахпытын куттанар курдук. Уонна бу главное теплый поллаах эбит. Үчүгэй массааһы ылаһыччабын ханна да суох. Ола уникальный дии санаатым. Надежда Ивановна туох тулах от Бога человек, улах туох да специалист. Онон уһу үчүгэй үлэһиттэрдээхтэр. Саҥа балыыһабыт элбэх киһиэхэ көмө, чэгиэн олох тирэҕэ буоллун. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ. Нам улууһугар биир кэлим бырайыагынан үс нэһилиэккэ 70 төбөҕө анаммыт саҥа хотоннор тутулла тураллар. Ону тэҥэ улуус баһылыга Юрий Слепцов көҕүлээһининэн ынах сүөһү ахсаанын элбэтэр сыаллаах муниципальнай программаҕа харчы көрүллэн кэтэх хаһаайыстыбалаах фермердарга көмө оҥоһулунна. Ньургуяна Романова кэпсиир. Улуус баһылыга Юрий Слепцов көҕүлээһининэн кэтэх хаһаайыстыбалаах фермердэргэ конкурс биллэриллибитэ. Манна ынах сүөһүттэн илиитин араарбакка сылдьар Иван Корякин кыттан, кыайан хаһаайыстыбатын сайыннарарыгар 2,5 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Билигин Аппааны фермерэ 24 төбөҕө анаммыт 18 да аҕыстаах саҥа хотонун түмүктээн эрэр. Билиҥҥи туругунан почти бүтэн турар. Муостата барыта бүттэ. Түннүгэ туга хаалла. Халгын уот Онон бүтэр. Онно бу хотон көтүллэн иннэ дал оҥоһуллуохтаах. Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйалара улууска бэриллэн өбүгэ төрүт дьарыгын тэнитэргэ үлэ тэтимнээхтик барар. Улууска баар фермердэртэн саамай эдэрдэрэ Василий Петров төрөппүттэрин дьарыктарын салҕаан сүөһүтүн элбэтэр. Кини судаарыстыбаттан өйөбүллээх саҥа хотоно 70 миэстэлээх. Эдэр кэскиллээх киһи хотонун акылаатын саҕалаата, хойутаан да буоллар кыстыкка киириэм диэн бүк эрэллээх. Бу баһара хаастата төрөппүттэрим кэлэн дальше салгыыбын диэн күүскэ үлэлии илдьэбин. Мин була ыанар ынаҕым 25 буолар, уонна 20 борооскулаахпын, уонна 22 ньирэйдэнним быйыл. Онно бу хотонум кыра буолантан баппа буланнар забойдааһын уонна атылааһын баарата билигин бу көрөгү курдук хотонум улаатаҕына дальше кэҥиэм диэн эрэнэбин. Бу курдук биир кэлим бырайыагынан Бастакы Хомустаахха уонна Фрунзеҕа 70 төбөҕө анаммыт саҥа хотоннор тутулла тураллар. Эти үс улахан хотоммутор уонну миллионнаах хотоннор. Хэттон төбөлөөххө Илине проегынан. Билин биһиэхэ улууспут баһылыгы көҕүлээһиннэн улууста хаччы көрөммүт билин бу хүрбэ төбөлөөх хүрбэ төбөлөөх хотон тутан бүтэн эрэбит. Мантан хылаай биһи былааммыт бу УПХ-га көмө бу курдук хотонор тутах былааннаахпыт сылахсын. Ити курдук саха омук сайдар кэскилэ ынаҕынан быыһаммыт кэмин холобур оҥостон улуус салалтатын өттүттэн боччумнаах болҕомто оҥоһуллар. Оттон программа көдьүүһүн көрдөрдөҕүнэ, ураа муостааҕы иитэр фермердэргэ көмө оҥоһуллан, остуолларга доруобай үүт, эт, ас ууруллара ситиһиллиэхтээх. Нюрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үгэс буолбут сөбүлэһии күнэ ааста. Бу бырааһынньык профессор Виктор Михайлов сөбүлэһии философиятыгар тирэҕирэр. Уонна икки түһүмэхтэнэн 2022 сылтан ыла ыытыллар бастакы куурус устудьуоннарыгар көрсүһүүнү уонна үрдүкү куурус устудьуоннарыгар кылаас чааһын оҥороллор. Бүгүн тыһыынча кэриҥэ саҥа устудьуон билим уораҕайын үгэстэрин уонна сыаннастарын туһунан сиһилии билистэ. Кинилэргэ ректор, епархия представителлэрэ уонна профессордар сөбүлэһии уруогун ыыттылар. Биһи университеппыт улахан кини туох традициялардааҕый, туох улахан миссияны толороруй уонна туох сыаннастардааҕый диэн туоха ыйытыыларга биһи аһаҕастык первый курска киирбит оҕолорбутугар сиһилии кэпсиэхпит. Манна сыл аайы хас тыһыынча бастакы курска оҕо киирэр. Кинилэр буолана университеппытын иһиттэн барытын билиэхтээхтэр. Уонна киһи университеппытыгар тоҕо киирбиттэрин, кинилэргэ туох сыал иһин турарын барытын үчүгэйдик кэпсэтии барыа диэн улаханнык эрэллээх турабыт. Сэрии уонна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Саха сирин уонна РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Бүлүү куорат олохтооҕо 99 саастаах Николай Иванович Афанасьев Кытай Народнай Республикатыттан бэлэх тутта. Ол курдук Улуу Кыайыы оҕуһун сылынан махтал суруктаах өйдөбүнньүк бэлэҕи Уһук Илиҥҥи уокурукка Саха сирин бэрэстэбиитэлэ Ким Борисов туттарда. 失礼いたしました。私は今、日本語でよく話すことができます。みんな忘れてしまいましたから。とてもいいことなんですよ。 Чэ, бэйэбит тылбыйар барыа. Ити курдук Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Афанасьев ыалдьыттарын дьоппуон тылынан көрүстэ. Бу күн киниэхэ саха саллаатыгар Кытай Республикатын махтал суруктаах өйдөбүнньүк бэлэҕэ туттарылынна. Биһитини умнубаттар эбит бу сэрии кыттыылаахтары аныаха дылы уонна буоллаҕына бу биһи өйбүтүгэр санаабытыгар биһини үөрдэр оннук бэлэх диэн саныыбыт. Онон Кытай норуота биһиэхэ Россия норуотугар үчүгэй сыһыаннааҕа итинтэн да көстөр, сылааһа биллэр. Саха Республикатын норуодунай РСФСР уонна ЯССР үтүөлээх учуутала, Саха сирин бочуоттаах бэтэрээнэ Николай Иванович 46 сыл устата Бороҕон орто оскуолатыгар дириэктэринэн үлэлээбитэ. Онуоха кыайыылаах көлүөнэ ытык кырдьаҕаһын бойобуой суоллара, ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ бэриниилээх үлэтэ холобур буолар дьоһун олоҕо документальнай киинэҕэ үйэтийиэҕэ. Советско-японскай сэрии кыттыылааҕын быһыытынан кинилэр бу хаалбыт ветераннарга генеральный консульство Кытай киэнэ көрдөспүтүнэн. Николай Ивановичка туттардыбыт. Уонна биллэн турар бу кини олоҕо кини хайдах бу дойду туорулаатан, хайдах кини бу сиргэ-уокка сылдьан, үөрэнэн, онтон сэриигэ хайдах кыттыбытын туһунан быччаттарга кэпсээри, дьоҥҥо-сэргэҕэ, общественноска көрдөрөөрүбүт билигин бу киинэ түһэриэхтээхпит. Улуу Кыайыы 80 сылынан махтал суруктаах өйдөбүнньүк бэлэҕи Уһук Илин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Ким Борисов туттарда. Онтон бу Кытай Коммунистическай партиятын итиэннэ Госсэбиэтин аадырыстаах суругун Саха сирин аҕыс бэтэрээнэ тутта. Александра Хабычарова, Бүлүү улуһа. Россия доҕордоһуу, бииргэ үлэлэһии уонна кыахтаныы киинэ диэн аан дойдутааҕы ыччат слета Нижний Новгород куоратыгар буолла. Улахан түһүлгэҕэ 2 тыһыынча көхтөөх ыччат кытынна, мантан 1 тыһыынчата Россия куораттарыттан уонна аҥара 120 тас дойдуттан. Медиа, үөрэхтээһин, урбаан эйгэтэ, IT курдук сэттэ араас хайысха бэрэстэбиитэлэ профессиональнай таһымнарын маастар-кылаастарга, айар түһүлгэлэргэ, лекцияларга үрдэттэ. Аан дойдутааҕы ыччат слетугар Саха сириттэн биэс ыччат талыллан сырытта. Мин бэйэм үлэбэр электроника схемотехника үөрэтэбин, онно өссө биир интеллектуальная система диэн предметтаахпын. Ол иһигэр нейросеть үөрэтэбин. Бу тэрээһин миэхэ саҥа билиини биэрэр уонна атын дьоннор тугу сатыылларын көрдөрөр. Ону мин санаабар бэйэм эмиэ билиибин көрдөрүөхпүн сөп, ону бииргэ олороммут, бииргэ кэпсэтэммит саҥа өйдөһүүгэ тиийиэхпит уонна оннук бэйэбит дойдубутугар баран сырдатыахпыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ Дагестаҥҥа дьоҕус футболга инклюзивнай турнир буолла. Каспийскай куоракка буолбут күрэхтэһиигэ ментальнай доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор спортсменнар хамаандаларыгар кыттыстылар. Саха сирин хамаандата бэйэ дивизионугар тэҥнээхтэрин булбакка кыһыл көмүс мэтээллэри ситистилэр. Өрөспүүбүлүкэ чиэһин адаптивнай үөрэх комплексын Амматааҕы коррекционнай кыһа уонна 21 нүмердээх оскуола үөрэнээччилэрэ уопсайа алта спортсмен кытынна. Бу кыһыл көмүс медаль республикатыгар бастакы кэллэ итинник инклюзивнай проекка. Биһиги бу проекка үлэлээппит Юрий Иванович биир сыл буолла ровно уонна улахан ситиһии. Бу Саха Республикатыгар улахан ситиһии. Бу биһиги бу оскуоланы кытта биир сыл иһигэр оҕолорун кытта мин оҕолорум сылы быһа дьарыктаммыттара. Бу күннэргэ Аммаҕа өр кэмнэргэ улууһу салайбыт Николай Архипов сырдык аатыгар улуустааҕы велопробег үс төгүл үһүс төгүлүн тэрилиннэ. Манна оскуола оҕолоро, спорт бэтэрээннэрэ, велосипед спордун сэҥэрээччилэр кини дьиэ кэргэнэ кытыннылар. Улахан дьон Албан аат болуоссатыттан стартаан Николай Архипов аатынан Амма Олимп стадиоҥҥа диэри колоннанан айаннаатылар. Тэрийээччилэр күрэҕи 10 бөлөххө саастарынан арааран тэрийдилэр. Аммалар чулуу уолларын Николай Архиповы салайар дьоҕурдааҕын, дойдутун туһугар бэриниилээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлээн ааспытын күн бүгүҥҥэ диэри ахталлар. Ахтан санаан, үөрэн-көтөн, күммүт төһө даҕаны бу хайдара былыттаах буолар, истэригэр кинини үйдэтиини биһи махтанабыт дьиэ кэргэнэ. Бу сылдьан эмиэ ыйыталаһабыт, туох уларытыы киириэх баарахытый диэн, ону профессиональнай велосипедистар туспа дииллэр. Онто бүгүн көрдүгүччи корзиналаах велосипедтэр эмиэ бааллар. Оҕолорбутугар эмиэ оннук. Сылтан сыл тупсан иһэр. Даже бу Аммаҕа билигин группа велосипедистов диэн баар буолбут. Ону наһаа үөрэ иһиттим. Току Фест саха анимациятын фестивалыгар сайаапкалары хомуйуу саҕаланна. Айар дьону түмэр улахан тэрээһин быйыл алтынньы 16-18 күннэригэр үһүс төгүлүн ыытыллыа. Ааспыт сылга фестивал уопсайа 2 тыһыынча кыттааччыны муспута, быйыл үс хайысханан түөрт күрэхтэһии буолара күүтүллэр. Биир сонун хайысханан кыттааччылар ойуулуктары дубляжтааһыҥҥа уонна кастинг оҥорууга маастар-кылаастары ааһыахтарын сөп. Тиһэх күн кырачааннарга анаммыт улахан тэрээһин буолуоҕа. Фестивалы тэрийиигэ Россия бастыҥ экспертара кытталлар. Күрэхтэһии ирдэбиллэрин туһунан Толку-фест nvk.ru сайтка билсиэххэ сөп. Алтынньы 16-17 күннэригэр биһиэхэ маннык улахан үөрэх блога ааһыаҕа. Ол буоллаҕына анимацияҕа оҕолор үөрэниэхтэрэ, улахан интенсив курдук. Бу интенсивка сүүмэрдэнэн ыллыбыт кыттааччылар кэлиэхтэрэ. Ол эбэтэр билигин күрэх буола турар, анимация күрэҕэ. Бу алтынньы бастакы маҥнайгы күнүгэр дылы үлэлэри күүтэбит. Анимацияҕа хайдах баҕар форматтаах, хайдах баҕар техниканан оҥоһуллубут, толоруллубут үлэлэри күүтэбит. Онно ону сэргэ икки сценарий күрэҕэ буола турар. Ол эбэтэр толору кээмэйдээх Имана диэн мультсериал салгыытыгар биһиги сценарий күүтэбит уонна мультсериал быһыытынан бу хаха суруйааччыларын айымньыларыгар олоҕурбут сценарийдары эмиэ күүтэбит. Күн сүрүн сонуннара итинниктэр билигин саха телевидениетыгар аан дойду сонунун анаарар сэмсэ учураттах таһааратын болҕойуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Палестинаны худаарство быһыытынан Улуу Британиябыт Австралия, Канада, Португалия дьэ билинэн эрэллэр. Франция кыттыһыахтаах. Дьиҥэр эттэххэ бу политическай эрэ хардыы Израиль аһара бардамнаамытыгар бэл арҕааҥҥылар ити Нетаньяху аһара баспаттах барда диэннэр ити Хамаастан сылтаан Газа секторыгар олорор палестиналары палестинистары букатын бука барыларын накаастаан эрэр диэн буолла. Киһи эрэ буоллар бу дойдулар ону болҕомтоҕо ити ыллылар диэн этиэххэ сөп. Тоҕо инньэ диибиний, бэҕэһээҥҥэ диэри бу Палестинаны сүүс чурду сэттэ дойду, ол иһигэр Россия эмиэ билинэн олороллор этэ. Ону кэмниэ кэнэҕэс ити Улуу Британия ити былыргы холуонньалара уонна Франция уонна Португалия кыттыһаннар дьэ ити политическай хардыы оҥордулар. Бу оспот баас ити бүппэт иирсээн төрдө-төбөтө дьиҥэр бу Улуу Британецтар оҥорбуттара. Англичаннар этии киллэрэннэр ити сэрии кэнниттэн икки саҕа дойду сэриитин кэнниттэн Палестина сиригэр-уотугар Израили тэрийбиттэрэ. Урут кэпсээбитим курдук, хас да сэрии түмүгэр ити Израиль кыраныыссата улаханнык кэҥээбитэ, Палестина икки аҥы арахсан олорор. Былырыыҥҥы тохсунньутааҕы дааннайынан Израиль Хамас сэриититтэн ити буолбутун кэнниттэн 2 мөлүйүөн кэриҥэ киһи сырдык тыынын тэскилэппит, куоппут, бу нэһилиэнньэ 85 бырыһыан эбит. Холбоһуктаах нациялар анал представителлэрэ Франческо Альбанезе диэн дьахтар бу Газа секторыгар бу сэрии хаалыныаҕыттан 63 тыһыынча киһи өлбүт диэбит, сорохтор бу 75 бырыһыаннара оҕо дьахтар эбит диэн эппит. 680 тыһыынча киһи сиэртибэ буолла диэн сорох учуонайдар кэпсииллэр диэн бу дьахтар пресс-конференцияҕа кэпсээн турар. Биир нэдиэлэ анараа өттүгэр холбоһуктаах нациялар хамыыһыйалара бу Израиль геноцид бу 49 сыллааҕы конвенцияҕа суруллубутунан геноцид түөрт пунктун үһүн хөп түбэһэр дьайыыны оҥордо диэн эттэ. Конвенцияны арыйа баттаатахха бу геноцид диэн быһаарыыта маннык эбит. Омук биитэр ити бөлөх дьоннору бу өлөртөөһүн, имири бу дьон эт-сиин уонна өй-мэйии өттүнэн, уйулҕа өттүнэн бу дьону эчэтии, Маннык дьон бүүс-бүтүннүү биитэр сорохторун бу суох гынар ыаллаах дьаһаллары ылыныы диэн буолар эбит. Оҕолорун атын дьоҥҥо биэрии, атын омукка уонна оҕоломмотторун курдук дьаһаллары ылыныы. Көрөгү курдук Израиль Газа секторыттан дьону барытын кэриэтэ үтэйэн, үүрэн, өлөрөн-өһөрөн таһаарда. Онуоха ким эмит санкция биллэрдэ дуо? Европалар санкция биллэллэр, биллэрдэ дуо диэн. Биһиэхэ Европалар уон тохсус пакеттарын санкциялыыллар. Израиль геноцидтыыр диэн уураах таҕыста тахсыбата билэргэ курдук, ким да айдаарбат, ол иһин хирэй көрбөх буолар буолбутун кэнниттэн дьэ буолар буолбутун кэнниттэн дьэ хымыйаннан ити Палестинаны билиммитэ буолаллар. Израиль итиччэтигэр ити Газа секторын барытын бэйэтин анныгар уктар санаалаах, киһи-сүөһү олорбот, сылдьыбат сирэ оҥостон бараннар Палестинаны бу аан дойду барыта даҕаны билиннин диэннэр Израиль ону кымаардаан да көрбөттөр. Куттала суох буолуубутун хааччынабыт дииллэр, онон бүттүбүт дииллэр. Нетаньяху кэннигэр Америка хутуруга көстөр, арҕааҥҥылар ол иһин ити икки сирэй буолаллар, баччааҥҥа диэри туох да санкция ылымматылар, хымыйаннан дьэ худаарство быһыытынан Палестинаны билиммитэ буолаллар. Аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.